Nyob zoo os cov niam cov txiv thiab kuv cov phooj ywg sawv daws na. Hnub no yog lub 10 hli ntuj vas thib 2 hnub no, kuv yuav los de cov tshuaj qaib no coj mus xyaw nqaij qaib rau tag kis tim dab yeej koob nkawd na. Yog kuv tus nus nkawd yuav muab tsom tsom yees yees no rau nej saib na, es nrog kuv de ua ke os. Yuav de cov no mus rau cov pawj qaib nram no na. Nram no peb hu pawj qaib no yom, tsis paub tias seb nej hu li cas na. Tsob uas ntawm no ces yog tsob pawj qaib na, tsob nplooj ntev ntev no na, yuav de cov no kom tag nrho thiab coj pais xyaw na, es thiaj tsis tsw qaib thiaj tsis tsw ntxhiab thiab. Tam sim no na, tej tshuaj qaib tej tag los txog los ces yuav nqa pais tim dab laug nkawd na. Yuav pais txog tim seb puas tsaug, yog tias tsis tsaug no los tag kis mam tsaug tsam lwj lawm. Lawv cov no ces yog cov qhau qaib os, cov no mas yog qab qab qua heev yom, rau cov qhau na. Zoo no na yom, ces cov nplooj yog cov no na, rau nplooj nrog tib si os, kav tib si na nws thiaj qab na. Tam sim no ces yuav muab ntim na, yuav muab cov tshuaj qaib no ntim os. Cov no yog pawj qaib na, ces qab qua heev li ob tsob no na. Ces kuv nqa mus xyaw thiab, ces tus qaib kuj tsis tsw phem na, peb tus qaib cas thiab qaib no peb ua li Hmoob ua xwb na, peb tsis ua li mab sua cov no mas, cov no na, nqa ntawm tus niam tuaj cog na cov no na, cov nrog rog no na, zoo heev na. Peb ua ham Hmoob xwb na tag kis na. Leej twg nyob ze ces tuaj koom peb tag kis na. Na, ces twb laib nto mus li no los. Cov no mas rau qaib mas qab tshaj plaws thiab, rau os mas los tau os tus ntxhiab zoo tshaj plaws na cov no na. Zoo tshaj plaws li os. Cov no kuv twb tsaug ib lwm ua rau ua dig thiab. Tab sis nqa txog tim nyab nkawd tim tso, yog tias tsaug no ces peb mam rov qab tsaug txuas rau twb yees na, rau qhov tsam ib tug tsis tsis dej thiab. Ces los muab cov ntiv na, cov ntiv ces lawv tias kom ua kiag li no mus na. Cov no hu ua ntiv no, cov ntiv no mas rau ntses no qab qab heev, cov ntiv no los ib tug ntxhiab ntses zoo tshaj plaws li na. Ces nqa cov ntiv no coj mus, puas qub los puas qub tib si. Twb tias pais los txog pem pab nyab nkawd tub rau no no los, npaj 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 ib tag kis ces twb lig tsam no twb yog 11 moos na. Ces mas pab nyab nkawd thauj tais diav tej tuaj ces peb xauj noj cov tais diav xwb ces noj thauj tais diav tuaj ces peb yuav muab cov tais diav coj los mus so na, ces tag kis peb npaj nyiaj rau qhov tag kis ces mas xwb ntau ntau ces yog tsis npaj hnub no ces tag kis ces npaj tsis yeej na, ces cov saib cov niam tsev na, lawv tau npaj hnub no ua ntej ib txhia thiab na. Muaj txhij muaj txhua li na, leej twg xav noj xav tau mus cog ces noj kuv, kuv muaj txhua li na. Tsob no los yog tsob rau nqaij qaib noj thiab os. Tsob no kuv nqa Nyab Laj teb los na, thaum peb mus kuv mus saib ib tug niam tais nyob ntawm Nyab Laj teb na yom. Ces nws muab cov no rau nqaij qaib na, nws muab cov no rau nqaij qaib qab qab kua heev na yom, qab qab kua heev na. Ces kuv thiaj li thov laib ib lub niag hauv paus li no coj los cog xwb na. Ces tam sim no ces ntau ntau heev, nej xav kom nej tus qaib qab kua tshaj plaws ces tej tsob no mus xyaw na. Tam sim no na, tuaj txog ntua ntawm dab laug nkawd tsev os. Tus no yog tus las na, tab tom txhua txhua tsev. No yog dab Yeej Koob lub tsev na. Kuv tuaj txog dab laug lub tsev yom, ces yuav pais nrog ua hauj lwm, tua vaj tua tsev tej lub tus ub tus no tej. Tag kis ces yuav ua noj na. Hnub no lawv kuj tuaj rub ntau rub ub rub no tag li lawm thiab. Tsev mas zoo li tiag thiab, lub tsev no xim zoo nkauj li tiag na. Coj nej mus saib dab laug nkawd lub tsev na. Tag kis nkawd yuav ua plig tsev tshiab no na. Koj tuaj tu tsev los? Khwv kawg ua yom. Tau tus no hwb. Tau tus no nkaus hwb. Yog tsis muaj tus no mas tsis tau hauj lwm li, tsev huv si no. Ces los kho tej sofa no kom zoo zoo rau tag kis cov khej yuav tuaj na. Nkawd ua tau vaj tse zoo tiag tiag li kuv dab laug nkawd os. Tshem ub tshem no tej, tu ub tu no tej me ntsis. Ci, koj twb txhob kuv hais los? Koj li muab ua no xwb mas zoo heev li na. No yog pem tsev loj na. No yog tsev loj. Saum no los kuj zoo nkauj kawg nkaus li thiab na, tso dauj fais zoo heev li. Ntaus ntoo zoo nkauj heev li na saum no na. Tom no yog tom hoob, pem ntawm hoob nab ntawm no na. Ho ntawm no yog hoob nyob na, hoob nyob no ces tso lub dauj fais loj qhov no na yom. Zoo nkauj tshaj plaws na. Tag kis mas ntshe yuav lom zem heev. Tam sim no ces tus phauj thiab kuv tus niam hluas nkawd pov rooj na. No wb tuaj tu pab dab laug nkawd tu tsev na, ces wb los kho lub sofa no tsam tag kis muaj khej tuaj na. Khej tuaj txog na has, tej sofa no nyob pawg lug hauv av. Nej muab lub koj tsaws kiag, lub koj tsaws puas laib? Yog twb tsaws laib ces neb ua kiag neb tsaws kiag. Ub, muaj ib qhov tsis poob hauv ib daim npau. Tau mas zoo nkauj os. Qhov ces ntawm nej nws tais tsis laib mus kaw rau sab hauv kiag los? Qhov ces tsis yog ces ntsej ntsej no ho ntawm qhov no. Ua kawg puas laib? Tsis yog neb quav no. Ua no puas zoo nkauj ua. Ces muab cov no coj los tso li no tso na. Tus niam hluas thiab tus phauj tab tom nqa lub rooj, nkawd lub rooj huab tais no na. Tab sis lub rooj tso ntawm sofa ntawm no thiaj li tau txawb dej haus na. Cas neb niam tsov heev luaj lawm. Neb yuav tso cas muab tso tas mas. Tso li neb haj yam txawv os. Tso li neb cov zaum nyob sab tim no yuav ua cas? Yog muaj, nyob zoo yom. Cas neb ua tau xu siab. Tam sim no ces los tso cov tshuaj qaib no cia no, tsam tag kis ces no ces tsis yeej na. Ces kuv tus niam dab laug thiab kuv tus las peb los tso, peb rau koj xwb mas. Kom tag ces de de tim tsev ces twb tsis khoom li. Nim no tsaug ces tuaj txog tim no hauj lwm tiav ces tsam no ces peb muab tsaug na. Nej muab lub phiab me dhau ne yom, nej tsis muab lub phiab kom loj ne. Cov no kuv muab luaj, nws thiaj tsis tshua hlav li na. Tam tsis mas, txij nkaus no. Kuv thiaj muab luaj tag, tsam no tso tag na, ces tus niam hluas thiab tus phauj lawv tab tom es muab cov zaub coj los ntim cia na. Maj maj puas yog? Tsis qab tiag tiag li na yom. Tsis qab tiag tiag, xav no tej tug ncau ceg vos. Qab tsis heev, tsis cov no na, cov no na. tau lawm, ces peb yuav pais pug tsev hauv na. Tam sim no na, ces lawv thauj tais diav tuaj na, thauj rooj thiab thauj tais diav. Ntau heev lawm, hnyav heev lawm, ob tug txiv neej yeej nqa tsis tau lawm. Npias lawm no na, npias 100 los nyab? Nyab, npias 100 los? Npias 100 twb thauj tuaj tas. Ntau tiag tiag. Npias 100 las na, ho Pepsi ces yuav me ntsis xwb. Me ntsis. No kuv tus nyab Yeej Koob, Yeej Koob nkawd na. Lawv mam los suav lawv, tsis txhob mas suav, lawv suav kawg. Ob tug txiv neej yeej nqa tsis tau. Ua, npias 100 lab leej twg yuav haus tau tag. Yuav kev tag li. Yog 100 ntshe twb tsis txaus li, tag kis tseem, ib tag hmo tseem mus thauj ntxiv yam nej li. Tais ciaj zoo nkauj tiag tiag. No yog cov tais, tais Dorking, tais Dorking. No tais nyiaj ntau heev li. Ho no yog phaj, ua rau no, ntawd yog tais. Tab tom suav tais diav na. Tab tom suav. Koj suav tais los? Nws nrog nws tham kom nws suav xob muaj na. Kij noj dim dua, kij, kij, kij me me ntawd, me me kij. Ces niam ntxhais ntxim hlub os. Tau tsev twb tau ib xyoo no tab sis mas tam no ces kuj mam ho npaj tau ces so qhuav kuj so ua tau tsev has ncaj qhov los nam, ncaj qhov los nam ces thiaj ua tsev tshiab, ces ncaj rau thaum muaj kab mob ces lawv tsis pub ua npam no, muaj kab mob los lawv twb tseem kom peb ua ib lub rooj ntxuav tes rau sab nraud thiab na. Tag kis ntshe tseem tau nqa ib lub tshuaj mus tso sab nraud rau lawv tuaj ntxuav tes na. Ces yog li ntawd nej sawv daws ho caum caum peb thiab os. Peb ces niaj hnub ua qhov qub tas li, tsis muaj li yam rau qhov tsis laib tawm mus sab nraud li na. Laj tshuaj qhuav kuv thiaj tias kom peb tig so. Nim no na, peb tab tom los nplaum qhob noom na. Qhob noom no mas ntxim qab tshaj plaws na. Cov no, cov qhob noom no nws qab dua cov yom. Nws ntxim qab dua. Nws zoo nkauj. Qhob noom ob piv. Cov ob piv nws nkauj ntxawm tab sis nws thawj thawj paj nws zoo nkauj. Hais tib ntawd, tib ntawd mas nws zoo nkauj kawg. Tam sim no na, tab tom nplaum qhob noom zom zaws na yom. Nplaum qhob noom zom zaws. Cov me niam tsev no thiab cov me niam hluas no mas pab peb sab plaws li na. Pab tiag tiag li os. Kav liam, nej pab peb los nej lub txiaj lub ntsig peb yeej pab nej thiab na. Ua lawv hais os, lwm hnub vam tsis txog los tseg os, vam txog ces nej lub txiaj lub ntsig peb yeej yuav tsis tso tseg os. Cov me niam tsev, kav tsij hu nyab tsis khoom tuaj los kuv mam tuaj kiag os. Tam sim no ces los tsau ntsuag na. No yog cov ntsuag tag kis ua ov los. Cov ntsuag no tsau tam sim no mas tag kis thiaj zoo li os. Niam ntxawm ne, tsau ob phiab ntsuag na. Kis ces peb yuav ua na. Peb yuav ua auv thiab. Peb tuaj koom dab yeej koob nkawd rooj plig na yom, ces cov poj niam sawv daws tab tom tsaug nceb lauj. Cov pem no yog lauj kaub kas na, teeb peb plaub lub lauj kaub no na. No yog vom qaib, no yog hau siab hau ntsws. Ntau tshaj plaws na. No mas thiaj li os, ob peb lub li no mas thiaj li. Tus no yog tus mos dib kas. Lam me xwb, kuv tus niam laus na keej tiag tiag, hnub no ces peb tso plhuav rau nws. Koj ua mas yeej qab xwb tsis xiam li na. No yog ua fawm na. Lawv xav noj tus loj loj tom no xim mws. Lawv noj nws txhais tes. Tus no ua fawm qab qab no ces cov niam tsev lawv tos nws, nws ua lawv noj lawv thiaj noj xwb. Ces tab tom pub hlab fawm peb noj na. Yog kuv tais ces ua me me xwb. Kuv tais ua kauv ib tais me aiv kuv hlais kiag mas. Hlais kiag mas. Txwm qab kawg. Li koj kiag xwb. Qab mus hlab. Noj me ntsis fawm ua tshais tso na. Cov niam tsev no sib sib pab kawg na. Tus nqa tau dub los nqa, tus txhem zaub los muaj, tus txhem dab tsi los muaj tag. Cov niam tsev no sib pab heev nawb. Koj luag tej niam hais tias nyob nrog kwv nrog tij nrog neej nrog tsav thiaj muaj kev sib pab no los muaj tiag na yom. Cov yog cov ntsuag na, muab cov laus laus hlais pov tseg na, ces ntshis cov mos mos no coj los mus ua. Ces no muab cov niag laus laus ntshis pov tseg rau qhov tias cov niag laus laus ces lawv lam tsuas yog hais tias no lawv muab nws ua 16 kis lus xwb na. Ob tug no ces ua qaib qaib na, ob tug no na ua cov niag taub hau qaib. Cov niag qaib no ces nplog thauj tuaj ces nplog muab tes taw taub hau pov rau ib qho. No yog lauj kaub yom, no yog lauj kaub ua kas ub ua no tab sis ua tsis tau ua tsam hau kas ua ntej na. Sib pab tiag tiag, lawv tab tom ua lub rooj vag no. Ua lub rooj vag no zoo nkauj heev li na. Tab tom ua lub rooj vag no zawm, ib pliag saum no mas yuav zoo nkauj heev li na yom. Cov nplog tab tom tuaj ua lub rooj vag no ib chim, cov qhua thaij duab na, qhov no qhov chaw thaij duab yom, zoo nkauj heev. Tam sim no ces lawv twb rau paj li no tag na, tab sis tsis tau tiav na, ib pliag saum no mas yuav zoo nkauj heev na. Ib pliag saum no zoo nkauj heev. Peb twb ua nqaij tej tiav tag zaws thiab na, tag ib txhia ib txhia thiab. Tshuav ib txhia xwb. Nyab Eev, koj mus xyuas rau pab no na. Es nej rau no na. Rau no no, koj mus xyuas qhov nqaij qaib los rau pab no nej na. Koj mus xyuas ntawm kuv tsev, ib yam koj tsev ha, xyuas tsuag tsuag. No kuv cov niam laus lawv tuaj pab peb noj su tso los yuav pais tej tua na. Cov cub pem no no zoo nkauj kawg na. Xob khaws na, tso twj ywm pem ne, xob kom. Khwv tiag tiag lawm, lawv mas maj tshaj plaws tsam ib pliag ua tsis tha no na yom. Lawv ua zoo nkauj tiag tiag li lawm. Zoo nkauj tiag tiag, ib tug tsom pem tawg sam no. Nyob hauv tsev loj. Txoj kev no yog txoj kev cov khej tuaj na yom. Cov khej tuaj. Txoj kev cov khej tuaj. Lawv twb ua rooj tiav tag li no na. Ib pliag ces npaj rau mov xwb na. Ib sab yog sab no. Ho txoj kev mus nruab nrab na. Txoj kev mus nruab nrab. ces lawv tseem dai poos paub ib sab nram no thiab. Lawv mas ua laib zoo tiag tiag lawm. Tab tom pib ua zom zaws na. Zoo nkauj tiag tiag na. Ua kiag qhov no mus kiag nram tsev tshiab nrad na. Qhov es lawv tuaj tab ne paj li no raws kev rau qhov nrad xwb ces 6 lab tawm na. Ua ib zaug neeg nyob xwb tsim nyog kawg li na. Ua li no thiaj tsim nyog ua ib zaug neeg nyob na. Kuv tus nyab Yeej Koob thiab Yeej Koob nkawd kuj ua tau lub rooj zoo nkauj kawg li lawm na, nrog nkawd zoo siab kawg li os. Ua laib zoo nkauj tshaj plaws li na. Qhov no yog lub rooj nkag hauv tsev tom khej na. Ob lub rooj mov, ib lub sab nram no, ib lub sab pem. Tam sim no ces paj rau tiav tag na, paj rau tiav tag lawm ces tos qhua lawm xwb. Tsis tau txog moos thiab, tshuav tej yam kuj ho tsis tau laib thiab, ces tseem tab tom rau siab ntso nqa zaub nqa mov na. Cov tub hluas los yog tias cov me kwv no na, tab tom rau siab ntso nqa zaub nqa mov coj los rau rau ntawm cov rooj no. Tsam ib pliag ces cov qhua tuaj ces tsis tau na. Qhov ntawm me nyuam yaus ua si ntawd yog lawv cia ua las voos na yom. Ces lawv ua rau ntawm qhov nruab nrab sab nram no, thiab sab pem ces cia noj mov na. Ua tau zoo nkauj kawg lawm na. Ntawm no yog ob qhov chaw txais tos cov qhua tuaj na, los yog nyab nkawd daim duab zoo nkauj tshaj plaws li. Ho ntawm no ces yog ntawm uas sab nraum no na, sab nraum no los rub ntaub rau nraum kev tsheb no. Ho ntawm ob lub thawm ntawd ces yog rau npav tej. Nkawd ib niam txiv mas lom zem kawg na, ntsia li daim duab no na, zoo tiag tiag li na. Ob tug me nyuam, ib tug tub tug ntxhais na, kuv nyab nkawd na, tug me tub ib tug me ntxhais. Lawv ua laib zoo nkauj heev na, tas tiav hlo na, tiav kiag lawm na, tiav kiag lawm tos qhua lawm xwb os. Tiav kiag lawm tos qhua lawm xwb, lawv tso paj tag nrho lawm na. Tsis tau tsaus ntuj heev pes tsawg na, tsis tau tsaus ntuj heev pes tsawg ces lawv twb ua tiav lawm, nkaus na. Zoo nkauj tshaj plaws na. Ua ib sim neej nyob, yuav tsum ua tau ib lub rooj zoo no rau yus ib tug niam txiv thiaj tsim nyog khwv na. Khwv khwv los laus tag li no yuav tsum ua ib rooj loj loj li no rau tej phooj tej ywg tuaj koom yus, los yog hais tias yus ib tug niam txiv thiaj li muaj siab khwv na. Kuv mas pom nkawd tej no tag mas ua rau kuv kuj xav hais tias muaj zog khwv lawm ntau lawm thiab na, zoo nkauj kawg nkaus li os. Tam sim no na, neeg twb tuaj puv tag los sab nram no tsis tau muaj, tab sis lawv cav rau sab pem no ua ntej na. Lawv muab cav rau sab pem no ua ntej os, sab pem no neeg twb puv tag li no na. Tsis ntuj los nag kawg. Puv nkaus sab pem no. Ntxhais lawv tuaj. Wb pliag wb mam qab muab lub no rau tom ntej me ntsis ces haum nej mas, peb txawm los npab txav los xwb. Tsis tas li ntawd los ua li hais ntawd cov uas tseem tuaj txog sab nraud los kav tsij los nawb, tseem txais tos txhua lub sij hawm nawb. Zoo siab ntau thov sawv daws muab tes nrog nrog cov. Yog li ntawd cov xws li tias cov Vaj Pub Nyi tawm mus thiab xws li rau qhov ntawd, yog li ntawd muab sij hawm rau cov Vaj Pov noj me ntsis mov thiab tso vim rau qhov tsam hmo no tiam tsis tau nej thiab. Noj me ntsis mov tso los coj cov phooj ywg sawv daws koom kiag lub cov Vaj. Yog li ntawd yom cov phooj ywg sawv daws kav tsij noj thiab kav tsij haus thiab, nej caw qhov twg tsis txhij tsis txhua li cas los kav tsij hais thiab yom. Sawv daws ho los mloog nkauj ob peb zaj thiab tso yom, dhau li qhov ntawd kom cov Vaj lawv noj mov kom sam roj. Neeg mas coob tiag tiag yom. Neeg coob tshaj plaws, ua ntawd kuv. Ua neeg loj, coob tsim nyog na. Tab tom los thaij duab zom zaws na. Neb mus dab tsi? Ces neb tsis nyob ces peb. Dab tsi? Ua ib sim neej nyob xwb no kuj tsim nyog kawg na. Tab los thaij duab ntawm lub cov paj.